Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ahishe, aji eku nakoa age te apni khan sob ke Sunday laga salam koina moi laga viewers khan ke punji di ase. Aji laga video tu ki ase koile, ami khan etu church BBC Shamator, etu church te BBC Longleng khan ahina ase. Etu youth department khan pulpit exchange hobole ase. Tai khan aji tu devotion service tu tai khan lobole ase. Aro tai khan tu kinika lobo ami etu pura dikhabole ase. Etu karne moi laga video tu skip na kurna morom para last tak sai dibi. Aro especially BBC Longleng te thaka khan, etu apni khan laga bacha khan pathai na etu program tu kinika loise na koina apni khan bi sabole mon thakibo. Etu karne ami video khata para hoile bi apni khan ke bi dikhabole mon ase. Etu karne moi laga video tu morom para sai dibi aro moi ke support kuribole apni khan bi napahoribi. Chalo, program loa tu kinika thakibo ami pura dikhabole ase, church te jaina dikhabo. Ahibi ami khan eki logote sai logote koina moi laga viewers khan ke request kuri ase. Guys, ami khan laga church tu etu ase. Etu BBC Shamator church na etu ase. Aro etu upor te ami uthibo. Etu kinika ase ami bi olop dikhabole ase Shamator laga view na. Etu karne sai thakibi. Etu para dikhabole upor te uthi ase ami. Niche laga view tu etu ase. Enika ase de. Sabi, etu town church ase. Dangor thaka tu etu town church ase. Aro etu last wala tu guest house na etu ase. Aro etu enika ase. Etu etia DC office banai ase na. Age laga tu etu ase. Etia etu banai ase. Aro enika ahina upor te etu Assam Rifle camp ase de, etu upor te na. Cho, enika ase. Etu director ase, enika laga. Introduce kurina, tahan nijor yate sob ahibole ekbar request kuri ase. Etia para loina, tahan para nijor nijor laga naam koina introduce kurina, etu laga pulpit tahan ke rakhi ase. Sob ke good morning. Good morning. Ami nijor bi kuri dibo. Ami laga naam toh Punyak Isaac Konyak ase. Ami police church te kam kuri kena this year mili kena 10 years enika Isor laga kam te khara kuri kena ase de koi kena etu janai di ase. Good morning. Moi la naam toh Kanmai ase. Moi MA khatam kurina pa ase. Aro exam alag alag dibole ase. Etu karne apni khan la prarthana bi lagi de koina janai di ase. Thank you. Once again, good morning. Moi la naam toh Mailam Phom ena loi moi. Aro moi etia present te second semester BA te ase. Morning, everyone. Moi la naam toh Chingdam ase, Phom community la ase. I did my graduation from Jakhong Christian College in the year 2020. Toh na ja church la member kurina, na youth member kurina aha ase. Thank you. Good morning. Moi la naam toh Hamne ase, aro moi BBC Longleng Church driver ase. Good morning, sob ke. Moi la naam toh Chinga Ina ase. Moi bi moi la baba toh third NEB koina, Tuensang la moi bi ekta la bacha ase koina moi bi khara kurina ena ase. Moi bi study complete kurina ase. Toh anke ena exam di kena moi bi ena jabole koina shuru kurina ase. Toh apni khan la prarthana bi rukhi rakhi di ase koina koi di ase. Thank you. Give thanks to the Lord because He is good, His love is eternal. Repeat these words in praise to the Lord, all you whom He has saved. Sob ke good morning aro aji loi jabole la program moi ena banai dibo. Sunday devotional service time 10 a.m. Leader Miss Kanmai, BBC Longleng. Invocation prayer, Mr. Kamsoking Deacon. Special song, BBC Longleng. Offertory and special prayer for MPPC. AUYT, Mr. P. Sopung, Pastor, BBC Shamator. Life testimony, Mr. Chingel, BBC Longleng. Sixth day Bible reading, Mr. Chingdam, BBC Longleng. Message and prayer, Mr. Konyak Isaac Konyak, Youth Director, BBC Longleng, ena thakibo. Program shuru kuri kena jabo, praise hymn ekta kuribo, hymn number 177 ta kuribo. Ami prarthana ase. Hodai ami khan ke kuri sabo. Etu khan sob toh ami laga hath ke rakhi di kena prarthana ase. Amen. Isor la asis mangi na prarthana kura opor te Isor na rakhi kena ami la life, duty aro family asis te rakhi dibo. Sing to him, sing praise to him, tell all his wonderful acts. Etia special number karne BBC Longleng ke honor kuri ase. Etia offertory and special prayer karne moikhan la Prarthana ase. Etu receive kuri kena dedicate kuri. BBC Shamator la pastor, aro BBC Longleng youth pastor, aro piche te women leader, youth pastor, aro yate biswasi khan, baba ama, kokai bhai, didi bhoni kiman jon ahina ase, tohan sob ke sob morom bi janai di ase. Moi ke testimony ena moi ke program committee para moi ke thali dise. Yate khara kuri kena toh Isor para moi la life te nohoise koile toh moi la family te ki bless kurise moi etu khara kuri kena moi etu kobole ase. Etu nokoa age te moi ke testimony moi ke dise, kya te moi program te sa time te, this will be the first testimony, moi etu first testimony ase. Moi la side para bi, moi la TF department hoise, moi la TF youth department khan para bi first time moi la testimony hunibo. Aru yate bi koi kena Shamator te bi moi ena koi kena tohan osor te bi first time moi ena uthina ase. Etu nimite moi koi kena cha, moi olop mistake thakile tohan para bi correction kuri dibi koi kena etu first of all janai di ase. Moi testimony te moi dia time te moi kina lobo koi na moi pray kuri na. Oi, alak khan sharing khan hoise kiman time te olop preparation kuri na moi ena toh kuribo ena bhabana kuri hoile bi koi kena toh testimony toh nijor la life te ki happen hoise etu kobole karne ena ase. Etu karne moi prarthana kuri na koa moi Isor ni, moi ke morom para ni, like, morom para rasta ki hoise koile bi ekta topic hoile bi dikhai dibi ena koa moi family la kotha koi dibi ena moi la family la kotha kobole ase. Age te introduce kura te moi la baba bi third NEB laga ase ena koi na moi, moikhan eneka, moikhan la ama para loi kena toh Longleng te koi ase, aru baba toh ena Tuensang te, etia Delhi te posting jai kena ase, tahan eneka ase moi la baba toh. Ena koi na first moi la family te baba ama ke blessing kuri dia toh moikhan council hisab te toh pratna te bishi dangor thaka ama koi na moi sai ase tohan sob ke. Moi la ama toh ekta pura likha toh nohoi, hoile bi koi kena pratna te bishi dangor thaka manu ase. Ena kuri kena moikhan panchta bacha te moikhan charjun hota toh etia tak bi moikhan ini Tai laga pratna rai koi kena moikhan kha loa eko bia jis kita tak bi nakhai na moikhan charjon mota eneka follow kuri na ase. Etu ama laga pratna rai na loi jaise koi na moikhan sob ke etu first of all etu ke moikhan sob ke janai di ase. Mister Jena, Aji moi Bible pura la Genesis chapter 6 verse 14. Gopher khuri para apuni nimite ekta nao banabi. Etu laga bhitor te kamra khan banabi, aru etu laga bhitor te bi aru bahar te bi alakatara lagabi. Etu Isor la bhal kotha. Message and prayer ahibole ase, moikhan la youth director, Mister Konyak Isaac Konyak ke moi rakhi dia. Moi prarthana kuribo. Iman Isor laga naam te hi prarthana kuri ase. Amen. Kotha koile etu ama laga mon te toh ekdam lagi ase naki? Iman ta kandia toh. Dusra na sai kena etu ama ke sai kena preaching toh kuri ase. Etu sermon ketia khotom hobo na, etu ama laga mon dukh toh jani bole mon ase koi kena preaching kuri kena right after service etu ama toh ghor te bi na jai. Pastor jai kena last bench te, "Ama, aji ami para Isor laga kotha koa toh apni laga mon te ekdam lagise naki? Apni iman ta kandia toh," koa te, etu ama para tai ke koa toh, "Pastor, apni nisna he ami laga ghor te chakri ekta thakise. Etu harai ja para etu yaad kuri kena he kandi ase ho," eneka koise. Etu nimite ami khan church te ahise koile toh ki kuribole ahe? Isor laga chehra toh ami khan logote thakibo lage. Isor laga kotha toh bhal para bujibo lage. Ami church te aha time te ami laga biswasi manu khan logote etu koi. Church te aha time te Bible puribole nahibi. Church te aha time te sathi sathi khan logote, "Eh, kali toh apni etu kote lagi kena ase? Thana te ase na, na alag te ase na?" Etu discuss kuribole nahibi. Ama khan church te aha piche te, "Moi jun etu second hand toh khuribo de, eneka khuribo de," etu discuss kuribole nahibi. Youth khan logote etu koi, after college piche te etu jaga te jai kena enjoy kuribo de, eneka kuribo de, nahibi. Church te sida sidi bohibi, Isor ke sabi, tai laga kotha hunibi, blessing pabi, jai jabi. Ami etu koi. Etu nimite aji ami kobole mon thakia toh, age te ami khan laga brother ekta para Genesis chapter 6 verse 14 te tai para etu koise. 2 months thakia time te tai toh morise. Tai laga baba nohoile ama ami duijon para etu bacha toh Isor laga kam kuribole dibo koi kena he prarthana kuri thakia para aste aste saas toh aise koi kena ama para etu koise. Etu time te moi laga baba para church khan logote koa toh, Abraham para Isaac offering dia nisna aji tai toh offering di ase de koa time te hi moi laga naam toh Isaac koi kena tate para sub koise. Moi etu gana kuribole shuru korise. Etu gana kuri kena moi ekdam etu gari bi bishi speed para hi cholaise. Gana kuri kuri kena moi laga ghor te punchise. Colony khan pura jama kuri kena bacha ke mati ase. Bacha ke mati ase, mati ase. Hoile bi moi joldi punchise, ghor te punchi kena moi bacha osor te moi joldi ja nai. Moi side te, tai khan sob bacha ke uthai kena bacha toh suku bi na khuli, ekdam etu nisna thakise. Side te jai kena moi kneel down kuribole shuru korise. Moi Isor ke simple prayer moi etu koise, "Isor, moi kote thakise?" Moi etu hi koise. Aru yate ki hoi jai ase, aru moi kote thakise, etu apuni laga kam ase. Amen koi kena moi jai kena bacha ke uthaisile, suku khulibole shuru korise. Isor ke bi biswas toh test kuribo lage. Ami laga Isor toh kon ase, ami test kuribo lage. Apuni laga Isor toh kon ase, apuni bi test kuribi na. Ketia biswas te ami khan Isor ke test kuribo, Isor para naparibole laga nai. Etia moi etu kisa koi ase toh, ami etu kisa koa time te apuni ke biswas ekta ahi ase. Ami etu kisa koa time te ami bi etu kuribole mon ase, apuni ke etu ahi ase. Isor jana manu logote Isor para eneka kam kuri de. Bacha logote kiman jur para sai ase, asurit lagise toh. Kile mane Isor para miracle kam kura time te kiman manu para asurit lagise. Etu ami nohoi toh. Moi bacha ketia moi uthai loise, tai suku toh sabole hoise. Aru tai ketia sense te ketia ahi jai, hodai kande dhuri. Baba ke kan ke dhuribi koise, hat patai kena kan ke dhuribole shuru korise. Praise the Lord. Isor ami khan logote eneka kam kuribo de. Kile Bible te koise to, apuni logote sob di kena ase koise to. Mon ghurabi, mon ghurabi, mon ghurabi preaching kuri. Youth director, women leader pra Isor laga kotha ami khan ke hodai koi thake. Pastor pra loi jabole laga kotha nohoi ho. Ami khan full time khan pra loi jabole laga kotha nohoi ho. Bachai dibo nimite mati ase. Isor pra dorja bon kuri loa piche te na, kiman matile bi na, nokhulibo de. Noah laga followers khan, Noah bichar kura bacha khan, manu khan sabi na. Ketia pani tu asti, asti, asti dangor hoi jai ase, Noah laga nao te mari ase. Noah, moi ahibole mon ase. Oh, nao laga dorja tu khuli dibi, koa te Noah pra koa tu, moi khulibole naparibo. Kile, etu dorja tu Noah pra bon kura nohoi, Isor pra bon kurise. Eke logote prarthana kurina yate khotom kuribo dei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Isor apuni ke bishi dhanyabad dangor ase dei. Ami khan yate pra olai jabo Isor, apuni laga morom ami khan sob opor te thakibole dibi koina Isor laga naam te hi prarthana kuri ase. Amen. So guys, etu laga video tu yate ending kuribo. Age te apni khan ke koa nishina program tu kinika lobo, ami khan eki logote sabo de koa nishina program tu bhal pra lobole parise, din bi bhal rakhi dise. Etu ami khan rukha rukhi eku nai, program tu bhal pra lobole parise. Isor ke sobse age te Isor ke thanks de koina etu jani di ase. Especially aji laga din tu ami khan PBC Shamator te thaka manu khan etu family opor te alag ta blessing paise koina akha ase. Etu karne kuntu ami khan logote preaching kurise, tai opor te bi kiman jun sai ase, apni khan sob pra prarthana te yad kuri kena thakibi de koina moi laga viewers khan ke koi di ase. Bye bye.